Cymru. Y Cymru. Cymraeg. Cymru am byth. Hen wlad fy nhadau. Ie. Nag e. Diolch. Diolch yn fawr. Os gwelwch yn dda, esgusodwch fi. Mae'n flin gyda fi. Mae'n ddrwg gen i. Chwara teg. Bore da. Prynhawn da. Noswaith da. Nos da. Helo. Shwmai? Sut mai? Croeso. Hwyl. Hwyl am nawr. Hwyl am rwan. Nadolig llawen. Blwyddyn newydd dda. Cyfarchion y tymor. Pen blwydd hapus. Pob lwc. Dymuniadau gorau. Llongyfarchiadau. Iechyd da. Dwi'n dy garu di. Rwy'n dy garu di. Cariad. Llawer o gariad oddi wrth. Cwtch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1 ar 15, 2 ar 15, 19, 4 ar 15, 20. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr. Mae'n bwrw glaw. Mae'n bwrw eira. Mae'n wyntog. Mae'n oer. Mae'n heulog. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad beirdd a chantorion, enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tra mad. Dros ryddid, collasant ei gwaed. Gwlad, gwlad, pleidiol wyf i'm gwlad. Tra môr yn fyr i'r byr hoff bai. O bydded i'r hen iaith barhau. Afal. Banana. Ceiriosen. Grawnwinen. Lemon. Melon. Oren. Erinen wlanog. Gellygen. Afal pîn. Eirinen. Croeso. Croeso i Gymru. Helo. Shwmai.
Bore da. Prynhawn da. Pnawn da. Noswaith dda. Sut ych chi? Iawn. Da iawn. Go lew. Ddim yn ddrwg. Gwael. Diolch. Beth amdanoch chi? Hwyl fawr. Hwyl fawr am nawr. Wela i chi. Cymraeg. Da. Drwg. Mae'n ddrwg gyda fi. Esgusodwch fi. Iechyd da. Dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn gwybod. Ydych chi'n siarad Saesneg? Ydych chi'n siarad Ffrangeg? Ydych chi'n siarad Almaeneg? Ydych chi'n siarad Sbaeneg? Ydych chi'n siarad Eidaleg? Beth yw hwn? Beth yw hwnnw? Beth yw hwn yn Gymraeg? Beth yw hwnnw yn Gymraeg? Sut ydych chi'n dweud yn Gymraeg? Os gwelwch yn dda. Shwmai. Croeso i Gymru. Meicrodon. Iechyd da. Smwddio. Mae'r bwyd yn flasus. Mae'r gerddoriaeth yn fywiog. Dwi'n hoffi'r gerddoriaeth achos dwi'n hoffi dawnsio i'r gerddoriaeth yma. Dwi'n meddwl bod y parti'n wych achos mae'r bwyd yn flasus, mae'r gerddoriaeth yn wych ac mae popeth yn ffantastig. Beth am mynd allan am fwyd? Syniad da. Wyt ti eisiau mynd allan am fwyd? Ydw, os gwelwch yn dda. Ydych chi eisiau mynd allan am bryd o fwyd? Ydyn, os gwelwch yn dda. Nac ydyn, dim diolch. Dwi ddim yn deall. Sut mae dweud? Beth yw hwn yn Gymraeg? Esgusodwch fi? Alla i ddim siarad Cymraeg. Alla i ddim siarad Cymraeg yn dda. Ydych chi'n siarad Saesneg? Oes rhywun yma sy'n siarad Saesneg? Oes rhywun yma sydd yn siarad Saesneg? Mae dda gen i gwrdd â chi. Ydych chi'n siarad Cymraeg? Siaradwch yn arafach os gwelwch yn dda. Newch chi ysgrifennu hynny os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Croeso. Prifysgol. Campws. Cwrs. Is-raddedigion. Gradd. Ysgol. Cyfadran. Undeb. Siop. Maes parcio. Ystafell. Llyfrau. Cyfrifiadur. Arian. Y ganolfan chwaraeon. Pen-blwydd hapus. Blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen. Pob lwc. Llongyfarchiadau. Dwi wedi archebu ystafell. Oes ystafell ar gael gyda chi?
Beth ydych chi'n ei olygu? Dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn gwybod. Mae'n ddrwg gen i. Beth ydych chi'n galw hynny yn Gymraeg? Beth ydych chi'n galw hynny yng Nghymraeg? Beth mae'r geiriau yna'n ei olygu yn Saesneg? Beth mae'r gair yna'n ei olygu yn Saesneg? Allai helpu chi? Allwch chi fy helpu i? Ble mae'r maes awyr? Beth yw amser y trên? I ble mae'r trên yn mynd? 2 docyn i Landrindod, please. Ga i eistedd yma? Oes safle bws gerllaw? Pwy mor bell yw hi i'r dre? Pa mor bell yw hi i'r dre? Oes toiledau yma? Oes banc yma? Sut wyt ti? Be sy'n bod? Sut mae'r tywydd heddiw? Sut oedd y tywydd ddoe? Ydy hi'n... Ble rwyt ti'n byw? Pryd mae dy ben blwydd di? Faint o gloch ydy hi? Oes chwaer gyda ti? Oes brawd gyda ti? Oes chwaer neu frawd gen ti? Beth wyt ti'n wisgo? Wyt ti'n gwisgo... Pa liw wedi dy siwmper? Llongyfarchiadau. Oes rhywun yn eistedd yma? Du, llwyd, gwyn, glas, gwyrdd, melyn, coch, brown, oren, piws, pinc. Tatws, tomatos, moron, ffrwythau, afalau, orenau, llyfr, llyfrau, car, ceir, coeden, coed, blodyn, blodau, dyn, dynes, menyw, gŵr, gwraig, bachgen, merch, tad, mam, mab, merch, brawd, chwaer, pen-blwydd hapus, blwyddyn newydd dda, Nadolig llawen, dwi wedi archebu stafell. Oes ystafelloedd ar gael gyda chi? Oes rhywun yn eistedd yma? Crys, crys chwys, cot, sannau, esgidiau, trowsus. Dwi'n siarad Saesneg. Dach chi'n siarad Ffrangeg. Mae e'n siarad Almaeneg. Mae hi'n siarad Eidaleg. Da ni'n siarad Arabeg. Mae nhw'n siarad Tsieineeg. Cyfarwyddwr. Pennaeth gwasanaeth. Pennaeth gwasanaethau. Rheolwr. Swyddog. Cynorthwyydd. Gweinyddydd. Gwasanaethau tai. Tai a chymorth. Rheoli asedau.
cyllid, adnoddau, personel, datblygu, rhent, technoleg, gwybodaeth a chyfathrebu. Cynllun, prosiect, hostel, warden, llety nos, gofal ychwanegol, swyddfa, pen cadlys, maes parcio, hyfforddiant, dysgu a datblygu. TGC, technoleg gwybodaeth a cyfathrebu. TGH, technoleg gwybodaeth a chyfathrebu. Mae'n oer, mae'n stormus, mae'n wyntog, mae'n wlyb, heddiw, heno, mae'n braf heddiw, mae'n oer heno. Theatr, cinema, llwyfan, sgrin, actor, actorion, piano, gitar, violin, telyn, drymiau, clarinet, ffliwt, trwmped, trombôn, euphonium, teledu, radio, fideo, cyfrifiadur, cyfrifiannell,